Loke nos a konstatá na algun kas, nos a haya kriadero di Aedes aegypti, kual ta e sangura ku ta e responsabel pa loke nos a e malesa di dengue i chikungunya. Nos a hay'ele den un hemchi i den e forma di larva. Dus e ta falta un par di dia mas pa e bira un adulto. Promé ku nos deshasí di dje, nos tin ku avisá i mustra doño di kas pa nan tin un idea ku kiko nos a haya, kiko nos a konstatá i tambe ku e ora nan mes por otro biaha nan ya nan por rekonosé ku ki tipo di sangura nan ta, anto deshasí di dje di biaha. Dus bòlt'e den solo, sangura ta muri den un par di minüt. Habitantenan, doñonan di kas, Por ta ku por hasié asta den seno familiar, laga nieto, yu, tur koperá, kanda rònt di kas, kualkier resipiente, kualkier opheto ku por tene awa, bira nan kabes abou. Si no tin uso pa di dje, muha mata ku nan, bira nan kabes abou. Promé lugá bo ta bo ta sinti e presensia di e adultonan, pasobra e adulto ta E ta masha simpel, e adulto ta sense awa di hopi leu. Dus e ta bini un kas paso e lo a sinti el a haya holó di awa. Dus tin sangura, o sea ke no ta na e kas mes of sea ta na den bisindario. Ke men tin awa rònt. Anto loke si no konstatá nada na kas, nos lo konsehá doñonan di kas tòg yama nos libremente anto nos ta bin chèk rònt e ora unda por tin kriadero. Nos oficina principal na na Barcadera 1D y nan por yama nos libremente na 585 5533.